Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Justin at taga Bulacan. Ngam iti agdama ket adda ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Ilingad naklangan itinagan a Justin, launyon ti puon mi, ngam nagnaed kami iji Bulacan, idi nagtrabaho ijay ti amak, ngam awanan ita abiyag. Ninanang kulaangan ti kadkadwak manipod pimusay day di tatang. Manipod na sarakan mi ti YouTube channel yo, kanayon kami nga agdengag iti drama, nang runa ni Nanang, tadayto iti may sa aliwliwana no kasjay nga agmay sa iti balay mi. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, taamo ka makaibati dayto iti adal, kat sapay ko ma tamapilimat a maidrama. Rugyak man nga ti agsalaysay, idadaak paylaang dito'y Pilipinas, Manang Emmy. Ni mo tela tayo mawawag. Hello, Ella? Hello, Justin. Itaman pa yung mawag ka. Siguro, saan ka busy iti trabaho man niya? Busy lang ta, ngam ada kayat ko nga ibagakan ka. Oh, anya day ta? Ada opening dito kumpanya pagpapayak. Amangan ko nak no interesado ka. Amok mat
nga agsapsapol kay ti trabahom ita. Wan nga rod. Nag-resign na kami ni Tisigo da trabaho. Amamatay ta. Iso nga rod nga inawagan ka. Ado ti posisyon na bakante ita. Iso nga umay kaagpasyar. Tapno makitam noon niya posisyon ti kayat mong applyan. Agyaman na na panunot na kawagan nila. Anya ka da posisyon ti bakante dita kompanyayo. Kinunakmatan. Ado a posisyon ti bakante ita. Iso ano say-saya at no may kalaangan ditoy. Tapno makitam noon niya ti kayat mong applyan. Amo ka qualified ka amin ka dagitoy a bakante. Iso asikan ti ag-decide noon niya ti applyam. Amok mo't analaing ka. Iso nga awan nga ron ti problema anyaman ti applyam. Amok nga agbalin kamot nga aset ti kumpanya akas kanya. Siyempre. Wan mata. Si Kapay. Naglaing kan samat. Ella. Agyaman akmanan iti dayto yung oportunidad ha? Sige. Orayan ka nga ron dito opisina yung bigat. Iyam amukan tulaangan ka ni boss. Kat makaamukan no anya ti applyam. Okay. Agyaman akmanan Ella. See you. Nanang, aday padamag ko kada kayo. Anya day ta, Justin. Malagip yung ka din ni Ella. Diyan ngay gayim ko manipod nagkolehiyo ak. Ada ka no dagiti posisyon na bakante ito opisina da. Kaya't no kayat ko kano, agaplayak iti kompanyada. Nagsaya atan, tanalagip na kapay day di agayim mo. Apag hustong arud tamadama kang agsapsapol iti panggadam. Wan nga rod nanang. Naimbaglaangan tanalagip nak ni Ella. Nabayag mo ni Ella iti dadya kumpanya nanang. Kaya't masigurado ka na sa ati panang yung matunday jay. Ta agbayag amin yung empleyado da. Ay sigurado da ita anak ko. Ta saan ko maan agbayag ijay ni Ella no saan anapintas ti kumpanyada. Sigurado ang nasaya at to ti panagkadwayo no maala ka iti opisina da. Sapay la ko mga ron nanang. Mapanak kita yan ti opisina da inton bigat. Wun anak ko. Di mo sayangan dagiti kakasta nga oportunidad. Nang runa kat adda dagiti tattao anatalek unay iti kabailam. Good morning, sir. Good morning. Si ni Justin? Yes, sir. Si kagayam di bagbaga ni Ella. Have a seat. Thank you, sir. Now, tell me something about yourself. Graduate ako ti Human Resource Management, sir. Adamot ang experience ko. Ta nagbalinak a member iti recruitment team ken agasikaso iti employee relations. May at data background mo. May papan iti apaplayam a posisyon. Sa bagay, adong tinaibaga kanyak ni Ella may papankan ka. Highly recommended na ka ni Ella, Justin. Kan nabasak mo tanitay tin-submit mo resume, sakbay pinayaban ka dito opisina. Sir? Very impressive, Justin. Talaga si Kansator Orion mi para iti inaplaya ma posisyon. Ada ka di kayat mo adamagan? Kayat ko amaamuan. No, anya dagiti proyekto ti HR department ti kumpanya. Kano, kasano makatulong ak, sir? Well, kaya't may sumayat ti recruitment process para kadagiti empleyado. Kastamot din ti employee engagement. Kapag kunak dakil ti may tulong ti experience mo kadagito'y a proyekto ti HR department. Sapay la ko mga rod, tamaawat ak iti kompanyayo, sir.
Magagaran ako nagtrabaho. Ken agbali na pasit da iti a proyekto. Orayom ti awag mikan ka, Justin. Nuwawanan ti damagam. I think we're done. Basta orayom ti awag mi, okay? Okay, sir. Thank you. Good luck, Justin. Kumusta nga iti ipapan mo iti opisina pag-apply am Justin? Nasayat mo't nanang. Nasingpot ti Boss Ella. Panagkunak agbalin anayas ti amin no bilang makapagtrabaho aki jay. Apay, anyaya ti kulada anak ko. Oray ka no ti awag da nanang. Ay na, siguradon da ita anak ko. Di ka maawanan iti namnama. Basta agkarara ka iti Diyos. Agtalek ka iti kabailam. Wan nanang, amo ka dinak baybayan ti Diyos. Ken amo ka dayto yung tinabayag nga inururay ko nga oportunidad nanang. Dito yung maipakat ko ti inadal ko. Ken dagiti experience ko iti naglabas sa trabaho. Mariknak adimtengan ti swertem anak ko. Amok amay sa kadagiti nga aldaw. At dantun awag daken ka. Sapay la ko ma, nanang. Ni, adaw mauawag kanyak ng numero lang matagparparang. Sino nga tada ito eh? Hello? Hello, Justin. Remember me? Diyan ang interview ka na kahit nag-apply. Ni, da kayo mo't gayam, sir. Naimbagngal daw yo. Anya ti may paay ko kada kayo. Kahit ko lang, padamag ka. Asika tinapili mi para iti posisyon nga in-apply. Ha? Mapalin mo ti mangrugi intun Lunes. Agpaiso, sir? Agyaman ako unay, sir. Nakato the expectations ko kan ka, Justin. Di ka agdanag, sir. Saan kayo ang mapaay? Okay. Ag-report ka nintun Lunes. Bye. Bye, sir. Nanang! Nanang! Apay ayang agpukpukaw ka anak ko. Nanang, naawat akita inaplaya ka trabaho. Kauawag lang ti boss mi. Ha? Agpaiso? Ay na, maragsakan akparakan ka anak ko. Kunak tumot kan ka maala ka iti day di akumpanya. Jack ninam na mga awagan da kadagos nanang. Isa masapol nga isagana konti amin anam na magkadokumento akit dawon da kanyak. Taimutag ka amin na no sumurikak no Lunes. Kasta unay aragsak ko, idinaawat ak iti kumpanya nagaplayak manang Emmy. Jack ni namnama asyak ti mapili para iti posisyon nga inaplayak. Dakkel mo ti panagyaman ko iti gayam ko ani Ella. Tano saan agapukan ko na, saan ako maanakastrek iti daydi at trabaho. Tikang runaan napakaragsaka ken pagyamanak unay iti panakaawat ko iti trabaho manang, ket ti kinapudno ang makasubada kon iti ado arigat ni nanang anang isakad iti panagadal ko. Naragsakan mo't unay ni Ella, tigayam ko anang irekomenda kanyak iti kumpanya apagpapaayan na.
Congrats, Justin! Kunak tumot asikati na itani para iti dayta posisyon. Thank you, Ella. No saan nagapukon ka? Nalabita sana ka nakastrak iti dayta kumpanya. You deserve it, Justin. Amo ka nalaing ka. Kadakkel ti may tulong mo iti kumpanya tayo. Di kagdanag, Ella. Aramidok ta amin nakabailak. Saan kanto ang mabainan anang irekomenda kanyak? Amok dayta. Kat dayto iti tandaanam. Naawat ka saan agaputain rekomenda ka. No di kat gapuday ta iti nakita da kapasidad mo agtrabaho ditoy. Iraman mo pa iti experience mo. Dakkel a factor dayta. Isa na ala ka adagos. Thank you. At last, agkatrabaho tan. Katnam na maag nga da ka kanayon ang nakasuporta kanyak, Ella, ha? Di ka ko mamaumuma. No worries, my friend. Kabaalam dayta. Kumusta nga imot ti umon nga aldaw mo iti opisina yo, anak ko? Nasayat mat, nanang. Nasisingpat na giti katrabahwak. Nang runa ti boss mi. Anya nga imot ti trinabahom. Iti yung munang aldaw ko. Naorientak kadagiti agbalin na responsibilidad ko kas human resource assistant. Nakimiting akmat para kadagiti upcoming projects ti departamento mi. Ay, nagsayaatan ngay anak ko. Sa apay ko mataagtultuloy tinasaya at alin na nganyong ang kakaopisina. Sapay ko mananang. Amoyo, excited akon para kadagiti sumarsaranupay nga aldaw ti trabaho. Saan mo mat nga abuswan unay tabagim anak ko? Wen ka dinanang. Kaya tagyaman na kiti kanay na panang palagip yu kanyak. Kaniti panang supsupor tayo kanyak. Ipampanakkel ka unay anak ko. Maragsa ka nakiti makitkitak ita. Nga ininutan ang matuntunoy mo dagiti arapaap mo. Saan ka nagkamali? Anong i-recommenda iti gayem mo, Ella? Katagiti umunang aldaw pa nagtrabaho na diti opisina. Nakita mi ti kinagagat kan dedikasyon na iti trabaho na. Maragsakan na karod ta iso tinaawat, sir. Amok nga agbalin nga asset ni Justin iti kumpanya tayo. Pudnulaunay day tangay bagam, Ella. Mamati akan wadda dagiti empleyado akas kan ni Justin. Amo ka nasayat mati operasyon ti kompanya. Talaga nga ada potential ni Justin, sir. Iso nga idag kasapulan tayo iti empleyado ni Justin adagos tinapanunot ko. Katagayaman nak, iti panang ipapaay mo kadagiti kakasta rekomendasyon. Makitkitak ti panagtalag mo kadagiti kakadwam. Kat dayta ti may sa nasayat akababalin, ti may sa lider akasken ka. Agyaman akmat iti panagtalag yu kanyak, sir. Kat nuad dapay dagiti kasken ni Justin na mabalin mo nga irekomenda. Feel free to do so. May sakamat nga asset ti kompanya, Ella. Ituloy mo tagbalin nga observant. Tapno makitam no asino kadagiti empleyado ti adda potential na may talo iti posisyon. Aramidak na ita, sir. Tapno ad-adang agtrabaho iti nasaya at dagiti empleyado tayo. Nakasaganak at tumulong para iti kumpanya.
Ella. Oh, Justin, kasla nakaragrag sa kaunay Talaga, Ella. Kat ada na pintas nga ipadamag ko kon ka. Anya day tadamag. Sige, i-share mo na. Na-promote ka, Ella. Wow! Congratulations, Justin! Nalain ka talaga. Jack ninamnama da ito Agasam, kalpasan lang tinasurok ang makatawan na panagtrabaho ko dito yung kumpanya. Na-promote ka, Dagos? Deserve mo dayta, Justin. Nakita mo ti dedikasyon mo kan kinagagat mo ang trabaho. Kat amok anakarkaro man ti kinalaing mo iti baro a posisyon mo. Agyaman nakiti suporta, Mela. Amom, talaga thankful ak iti suporta kan encouragement mo kanyak. Talaga may saka mo't a good leader. Amok nga agbalin anasaya at ti journey iti baro a posisyon mo. Di mo lang mo, no kasano ti kinaragsak ko iti achievements mo iti biyag mo. Talaga naggasatak. Tanaparaburan na kiti napud na agay makadwak dito opisina. Ken iti dito adjournik iti kumpanya tayo. Agpada talaang, Justin. Among nga daaklaan dito'y para kan ka. Anyaman ti mapasamak. Amok nga agbalin ka successful iti baro a posisyon mo. Nanang, naitalo ka kiti trabaho. Ay na, naglaing ka talaga, anak ko. Jack pulos ni namnama mapasamak da iti nanang. Agasan nyo, nasurok pala ang makatawan ko iti dadya kumpanyang na-promote akon. Amok ka nagrigatam amin na kita matuntunoy mo ita, anak ko. Nanang, nagbungan ti amin na bannog kan sakripisyo. Amok, no kasano ti dedikasyon mo iti trabaho, anak ko. May saka nga inspirasyon iti kaadwan. Kablaawan ka, Justin. Agyaman ak nanang, para kada kayo ti amin ni aramidag. Inton bigat, ilutok amin a paboritom asidaan. Kas pa nang celebrar ta iti promotion mo, Justin. Agpaiso nanang? Ay na, excited akon. Talaga naggasatak nanang. Saan lang nga iti support tayo? No diket, para kadagiti kakastoy akan ito iti biyag ko. Anak ka, Justin. Katkas inam, ipampanakal ka unay, anak ko. Manipod ng rugiak ang nagtrabaho iti kumpanya nagaplayak, impakitak ti dedikasyon kan gagat ko iti trabaho manang Emmy. Kat iti panaglabas laang tinasurok ang makatawan, na promotak iti nangat nga to a posisyon. Kasta unay aragsak ko, kastamot dananang kan ni Ella agayam ko, anang supsuporta kanyak manipod pa'y ididamo. Pinanaknakak iti management asaan ang nagkamali ni Ella anang irekomenda kanyak iti dayjay a kumpanya. Gapo iti dayta na pasamak, nakarkaro manan nga impasnek kan sinaysayaat ko ti trabaho. Ngam ada na pasamak, ajak pulos ni namnama, manang Emmy. Pinayabandak ka no, sir. Well, Justin, adalas ka na pagsaritaan ta. Ay, amok no kasano ti dedikasyon mo iti trabahom. Nakagat ka, kas makit kita mi.
Hanggang dyak amo no apay nga the negative feedbacks may papankan ka. Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir? At naawat ko feedback asaan ka kano fitted iti posisyon mo ita. At kano dagiti kanito at di mo mararamid ti pagrabangam. Iswa kayat dapay babawi ti promotion mo. Kaday ta tinaskan nga adalan mi, Justin. Sir, aramidog mo ti amin na responsibilidad ko. Saan na nalaka desisyonan da ito'y abanag? Masapol ang masigurado mi a deserving ti tao nga impatugaw mi iti anyaman na posisyon. Maawatak, sir. Kat pasensya kayo na dadagiti ka nito. Asaan na ka makapag-perform na imbag? Tulungan ka nga improve. Ngamita, masapol ang ma-assess mi ti amin para iti pagsayaatan ti kumpanya. Maawatak, sir. Tilang jak maawatan. Kat naapay nga adamang ibagbagay ti kasta kontra kanyak. Aramidag mo ti amin nakabagilak. Tapno, maaramid ko ti amin na pagrabangak. Maawatan mi matibiyang mo. Nga masapol nga ganad tayo iti pananghandle iti may sa posisyon. Nagruna ka dagiti kastoy agundaway. Jakmat kahit agparang nga defensive, sir. Ngam, talagang adadag iti panawan, nga ado ti challenges aron mga sangwan. Ngam, ikagkagumakmot nga aramidan ti amin. Tapno, masulbar dagiti kakasta apagtang. Kas itinakunakon, narigat a desisyonan da ito'y. Ngamnas kan lang ang mapanaknakak adag iti nakaposisyon. Katararamidan dati amin na pagrabangan da. Kan talaga may karida iti posisyon da. Uwan, sir. Ngam, ikanda ko may tigundaway amang ipanaknak. At talaga may karigak itintalik yung posisyon para kanyak. Di ka agdanag, Justin. Kas itinakunak. Adalan mi ana imbag da ito abanag. Dakal di pa nagtalak ko iti kabalam. Isungarod ana italakin ka da ita posisyon. Kat da ita terumbang apanak nakam. Kamot gaya man anak ko. Ay, nay, aguray ka. Apaya kasta tilangam. Kasla nakalidliday ka. Saan mat, nanang? Amo, nga da ilimlimod mo kanyak anak ko. Ala, ibagam. Kasla kaya't na nga ibabawi ti promotion ko, nanang. Anya, ang maapay nga, Justin. Kaslasan ka na may parbang nga siyak tinakaipayan dahi ta posisyon. Diyan mo na sino tinagtaudan dagiti negative feedbacks, nanang. Ang imposible mo't dahi ta nga ibagbagada, anak ko. Panaknakab, no kasano ti dedikasyon mo iti trabaho mo. Saan ka sumukulatan, Justin? Nagrikat, nanang. Kasla masapo lamang rugiak manan iti baba. Kasta saan da ma-apresyar dagiti na aramida kiti kalabas. Saan ka maawanan iti namnama, Justin? Panaknakam kadakwada saan da nagkamalian ang italukan ka. Talaga nga main nga adda kasta tattao. Padaksanda ka, gapu iti napalalo nga apaldakan ka. Nga mamatiak, rumwarto matlaang ti kinapudno. Sapay ko, mananang. Amok mo't kit di. Nga dapay lang dagiti ka opisina kasan na mamati iti pambadakas kanyak. Sapay ko ma, tamakaamiris tumot lang. No asino man day tatao. Wen, anak ko, mapasamak day ta. Katamok nga itapay laang. Ad-adalan ng tibosyo. No agpay sumot laang ti dimanon kenkwana. Wen no saan.
Sir, pinayabandak ka no. When Justin, gaputan na kay kadangan ti management. Kat napagnunumuan mi nga agtalinad ka iti posisyon mo ita. Ha? Agpaiso, sir? When Justin, amo ka narigat tinapasamak kan kay ti kalabas. Ngam inadal mi dagiti negative feedbacks may papankan ka. Kat naduktalan mi nga amin dagita. Nagtao diti may salah nga tao. Kan napanagnakan mi asaan na pudno dagiti indanon nagada kami. Sir? At umat dagiti ng panagkakakadwa mi ti opisina asaan na pudno dagiti pamadagas kan ka. Amo mi nga da potensyal mo. Kan makita mi ti dedikasyon mo iti trabaho. Mas dawak nga rod. Nakapay nga anda dagiti kakastingin danon da kada kayo, sir. Sir, mabalin ka di amaamuan no sino tinang padagas kanyak. Ay, lading idag Justin. Ang panagkunak. Kasaya atan no agtalinaidlangan kada kami ti kinasya sino na. Amkan mi ngamin nga amangan no dakdakas ti pagbanagan ti amin. No bilang takasaritam. No ibagakan ka ti kinasya sino na. Sir? Sapay la ko matamaawatan nak Justin. Ti kayat mi ngamin kat agtultuloy tinasayat apan nakilinlangan mo iti amin nga day ti babaam. Talo bilang maamam no asino tinang padakas kan ka. Amangan no adantukit di tagbaliw. Maawatan kayo, sir. Adamat kit di atap ko no asino. Nga marespetarag ti desisyon nyo. Kanda ito ti ikarik. Agtalinaid na pintas ti panakilangan ko iti amin nga day ti babaek. Kang runaan na, awan ti mabaliwan iti performance ko. No adaman, siguradwak kada kayo, asumaysaya at pa iti panagtrabahok para iti ad-adda nga iduduras ti kumpanya tayo. Biliba ka? Agasem? Saan pa yan nadanon tinaikadang apetsa? Ngam nadanon tayong tikota nga ikadang ti management. Talaga na lang ka leader, Justin. Gapo day tayo ti kinasait tayo amin nga kakatrabahuan nila. Saan lang nga gapo kanyak? Team tayo. Kat paset tayo amin iti day tabaligi. Amom, dayta ti kang runaan adayawak unay kan ka Justin. Kat ad-adda itan ama ipanakkel ko ti bagi. Gapoy di panangirekomendakan ka. Sika talaga. Wan gayam. Amom ka di adanda ni awan ita ti makisarsarita. Ella, please. Saan na rin mga pagsaritaan ta dayta? Diyak kayat. Justin. Kan may sa, awan ti rumbang amay dadaduma kada tayo. Kasi tinakon-akon. We are a team. Kat masapol ang nasaya tilin nangan ti amin. Isong dun sumaro na meeting tayo. Talantanan tayo ti may papaniti day taabanag. Kat may papan mo ti titawa kaya't mo adakamaten. Siya ko na mismo ti makisindingad kan kwa na. Kat siguradwag nga agbalin kami anasingad. Tapno mapunas ang mamimpinssan. No anyaman ti issue na may papan kanyak. Inaramid ko amin nga imbagak ni Ella agayam ko manang Emmy. Tinalantan ko ti pagimbagan tinasaya at apanaglilinangan mi kas ag kakatrabahuan.
Kat ti tao nga amok anang dadaal kanyak, ingka gumaak aginayem, tapno saan ang mailiding. Napalalo ti panagyaman ko iti Diyos, tanagbaligi akmet iti dayta nga inaramid ko. Iso ang nagbalin anasaya at tilinangan mi amin kadagiti adda iti babaek. No trabaho, trabaho. Ngam kalpasan ti trabaho, naragsak kami nga agbabanding. Kas pangikat mi iti bannog ken stress. Iso na laeng taidada si mangpet nga oportunidad, jak pinaluspusan, ket nagresign ak iti dayja kumpanya. Iso nga addaak ita dito'y Singapore. Adayo ang nasaysaya at isaad ko iti trabaho dito'y Singapore. Ngem kadag bakasyonak dita Pilipinas, kanayon asarakak dagiti sigod akatrabahwak iti kumpanya ang nagpaayak. Kat kayarigan milatta ti kaslaag kakabsat nga aglilinangan. Sakbay agibusak ti surat ko manang, kayat ko laeng nga ibati daytoy apanirigan iti biyag. Ti kaimbagan apang balas iti tao ang nagbasol kada kayo kat pamakawan. Agyaman ak unay manang Emmy. To'y pagayam mo, Justin. Pagayam ko a Justin, talaga nagasat ka. Uray adadagiti panubok adimtengken ka, saan ka asimuko, kat nagbalin kalataan na saya at atao. Iso nga ita, masupsupapakanan amin a sakripisyom ken kinaimbag mo iti padam a tao. Ayaw nakunay ti imbatim a panirigan, kaputag paisumat ngamin. Ti kaimbagan a pangbales iti tao a nagbasol kada kayo, ket pamakawan. Sapay kumatag tultuloy tinaimbag agasat asimmang bayken ka. Alakastan pagayam ko, ketagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aditas at agabengget. Nga iti agdama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin apada-pada. Ilingad naklangan itinagan aditas, tagabengget ko namlaangan manang. Ngam iti agdama, katadaak dito'y Hong Kong. Idinasarakan mi ti YouTube channel yo, nagbalinan abisyo mi ti dumngeg, kadagiti drama ama itamtampok iti programa yo. Sa bagay manang, adaak paylaang ididita Pilipinas, ket kanayon ko napadpadaanan dagiti pakasaritaan ama ipatpatulod kada kayo, nang runa dagiti kakailyan nga adda iti balasiw taaw. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, taamok ang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas, Manang Emmy. Lakay, nariwat paylaeng ngam agrubrubat ka na mapanidya garden? Kasapulan bakit? Tado ta obral kita iti garden. Mabitla nga rod, ta ilutok ti armosarmo. Kastamot ton ti balonam ama panidya garden. Nayon naman ti pabalon mo kanyak bakit? Tadla ni Boy akadwak nga gubray iti garden. Ni, naimbag man, tawan papanan ita ni Boy. Ada katulong nga medya garden. Naimbag lang na. Isupay ti maitulong na, tapno dara sa malpas ti obrahan mi ijay. Amumat, talaga nalaing ni Boy no may papaniti pa naggarden. Iso nga rod nga ado kadagiti kalugaran tayo ti agpatpatulong ken kuana, nurugyan dan ti agmula iti nateng. Alang nga rodan, ditas. Isagana mo di balunag. Ken aggidan tanto nga agarmusar, sakbay amapanak iti garden.
Ela na po utak ka na sa paanapan nito ni J. Garden, ditas. Wan tatang, taado ka no ti obraan da. Kan kadwa na ita ni Boy nagtrabaho iji garden. Nasaya at nga ron ano kasta. Ay na talaga ang nagagat asawam anak ka. Masapol nga agagat tatang, ta dumakdakkel dagiti ubing. Umadumot ti gastos iti panagadal da. Un nga raw. Sapay talaga ang nanginamot itatagpaadal. Saan lang aday tatang? Nangina aminen amagatang. Naku na maunditas. Sa nabalay. Di napatag awan ti agsaksakit kada kayaw. Iso abagbaga ang makanayon di asawam. Bilinam, tamang ano mabaybayan na kidimot ti salon at na. Kanayon mo't apalagi paktatang. Kan naanad mo't ni Tony no may papanit ti salon at na. Nasaya at no kasta. Ay, ayan ni nanang. Agar mo sa kayon sakbay ang mapanak makitsenda. Ay naditas, mapankalatan. Makamo kamin kaninanang mau. Tapno saan ka unay ang maaldawan. Sapay nagbara ti panawon ita. Ay, sige nga rod tatang. Mapanakon. Tapno makasubli akmatla ang adagos. Bakit? Mabalinan nga apitan dagiti repulyo inton bigat. Ni, kasta ka di? Nagsayaatan nga ilakay. Maragsakan kami nga rod kan ni Boy. Apama na nakita mi dagiti mula mi repulyo. Ay na, nagbubunas da sika. Sapay kumata maisambot iti kangato ti presyo tapno makabawi tayo mat ita. Sapay la kumalakay. Kainwan gayam ditas. At na nasaw kanyak ni Boy. Aw-awisan ka no gayam di kasinsin na agtrabaho iti Japan. Agtrabaho mo't lang iti garden. Amangan ka no kayat na mo't ti mapanagtrabaho iti Japan. Ni, nagmayatan nga ilakay. Kat, anya nga iti ko na ni Boy. Pananutin na kanupay. Amumutin. Amangan no di na mapanawan di kayan ayat na diti Pilipinas. Sa bagay, ngaman ti kasta nga oportunidad. Sakit at dapat di kasinsin na ijay. Makitan to ano na niya ti desisyon na, bakit? Sa bagay, barupay mo't ngamin ni Boy. Iso nga awan pa responsibilidad na pampanunutin na. Iso siguro akas di ti desisyon na. Mabalin na kastala kay. Sige, inka nga rod agdigusan. Tainak mo't lepasanan ta ilutlutok iji kusina. Nagapanyaw nanang, napanak man di tayan damarilita. Simang patbat gayam tay anak na naggapo iji Amerika. Kastaya nanang. Won, kat plano da ka numanon apa extension di balayda. Kan gimatang da pa'y gayaman itilugan da. Naggasat at talaga dagiti adda ka pamilyada iji abroad anya nanang. Maaramid dati kay kayat da. Wan anak ko, nga maadamot dagitay naggapo ijay, nga awan nagmamaayan ti bannog da. Tawinaldas mo at dagiti kapamilyada dito'y Pilipinas. Mas daawak mata nanang. Panunuton da kumamot ti rigat dagiti adda iji abroad. Kakaasi ti daduma. Nang runa dagitay adda amo na anaunget. Kat kaslasaan a tao ti trato da kadagiti babaunan ken trabahador da. Pudno ta kunam anak ko. No dumawat da iti kwarta, kunam lanpit-pidutin lang dagiti kapamilyada ti kwarta ijay. Ay, kakaasi dapay. No siyakla siguro ti adda asawa na iji abroad nanang. Pirmi siguro aragsak ti asawa. Tamo kasalimot-mutan ti nagbannugan na. Ay, wingayam. Amamuyo ka din ni Boy? Tayo nga ikad ka doon ni Tony iji garden? Wan, ditas.
Apa ini boy? Aw-awisan ka no iti kasinsin na mapan agtrabaho di Japan. Garden mo't laang ti pagtrabahuan na, nanang. Ay, nagsaya atan nga inukasta. Mapan ko man panunutan na pa'y kanumot. Dahil takano ti kunana ka ni Tony. Di pa ila umanugot. Man-mano ti kasta. Nga isuda mismo ti mangibaga iti bakante at trabaho. Iti ayanda a pagilian. Barang umanugot tumot laang ananang. Sayang kung kunak nga rod ka ni Tony. Sapay kumaa, tagbaliw tumot laang ti kapanunutan na. Simple lang ti biyag may ti probinsya ti Benguet manang Emmy. Ada garden asuksukayan nila kay ko. Kat iso ti paggapgapuan ti pagbibiyag mi. Nasingpet kan nagagat nila kay ko. Iso ama ko nak, asaan kami mat amakamkamtod kadagiti inaldaw a pagkasapulan mi. Agnanaad kami manang iti poder dagiti dadakkel ko. Iso amakitkita da amin agaraw nila kay ko. Kat apresyaran da unay ti kababalin ti asawa. Aging ga iti maisang aldaw at da impadamag kanyak ti asawa. Bakit? Gusto di ko na mga agbaliw mo't lang ti panunot ni Boy. Apay lakay? Kaya't nakanon ti mapanagtrabaho di Japan. Kunakon kat. Sayang amin day jay ajaya ti kasinsin na kenkwana. Naimbag man ta nakapagpanunot mo't laangan. Ngarod Ngam, dahi ti kasayaatan bakit? Kaya't nak nga isurot ni Boy. Iso adamdamagan na no kaya't kumot ti mapan di Japan. Ha? Isurot na kakunam, Tony? Hindi tas. Kahit kasli interesado ako matamapan. Man-manon ti kasto nga oportunidad saan ka di? Wan matkit di Di tas. Tenggan na ka na imbag. Para da ito iti masakbayan dagiti anak ta. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Isa palubusan na kuma. Tapno, matulungan na kami ti kasinsin ni Boy. Kontento akmat na iti panagbiag tayo ditoy. Oray kaskasano, saan tayo mat nagkurkurang, saan ka di? Win, amok day ta. Ngam amom mat ibiyag tayo man nalon. Swerte-swerte no agapit tayo. Di kaya't ko kumamit, jay sigurado na panggadan. Jay maipaay ko ti amin na kasapulan nyo. Sige desidido kan. Suportaran ka iti amin na plano, lakay. Agyaman nakditas. Masapol kami na maamuan adagos ti kasinsin ni Boy ti pangadang ko. Tapno agkuyog kaminton ka ni Boy amapan iti Japan. Apama na maornos amin na papeles akasapulan may. Nito niti mapan iti Japan kunam ditas. Wan tatang, kailalaan namin ti jaya ni Boy kenkwana. Awan matkik diti lakas na kahit anak ko. Isu na lang tamaya dayo kada kayo nila kay Mau. Ngam para matlakit di kada kayo dahi dyan nga aramidan na. Isumat ti kunana tatang. Diyak ko maumanugot. Ngam talaga nga interesado ang mapan. Bye-bye anak. Palubusam di asawam. Anya ti amam no mas nasaysaya at ipagbanagan na ijay. Nagagat ni Tony.
Iso ang masigurado nga agbaligi ijay Japan ti asawam. Wan tatang, napagsaritaan mi matanday tang agasawa. Iso na laeng, tatalaga ang maikawa kamin to kadagiti ubing no makapan nito ni ija abroad. Kadama silpawn. Diyan nga video call ako nada. Likas la damat la iti asidag no kanayon ti panagsarita yo iti silpawn. Sa bagay matkit di atatang. Mala, panawan kayo pa dito eh. Tay naksukunan dagiti ubing iti pagadalan. Naibagamot ni tatang Mauti ipadagabrod ka nun ni Tunay. Nanang, ipagpagnadan ka ni Boy dagiti masapol a papeles tapno makapanda ijay Japan. Sa bagay, adumoten ka dagiti kalugaran tayo tinapan ijay pagilyan. Kasmot la iti trabaho da dito iti obrada ijay. Aggargar din damot laeng kanaw. Nanang, iso akinayat ni Tony ti mapan. Takas di mo't latyag balin at trabaho da ken ni Boy ijay. Nasaya at mat no kasta. Ang palagipam ti asawam. Ado ti sulisog iti sabali a pagilian. Agtalekak ken ni Tony, nanang. Amok adi na kamin to isukat a pamilyana. Amok da ita. Ngam sabali laeng di mapalagipan mo't narigatan. Apagapaman laeng ti sulisog. Kat mabalin amarakrak ti may sa pamilya, gapo iti dayta. Nanang, bayan nyo, takanayon to apalagipak ti asawak. Kumusta ti pagpagnayo a papeles yo, lakay? Ay naditas, kalpasan ti sumagmamanong aldaw a panaglaklakad mi. Nalpas mi matlaangan ti amin. Ken adan ni schedule ti flight mi ken ni Boy. Ha? Agpaiso? Nagbit mo tan? Wan nga rod, katgapo day ti kasinsin ni Boy at imulong kada kami. At agayam koneksyon na dito Pilipinas, nga iso tinangalalay kada kami. Iso ang nagbita na iproseso ti amin. Nang runak at nagipatulod pa iti kwarta mabusbos. Masapul nga rod ang maisaganan amin nakasapulam, tapno awan ti malipatan. Wenditas, kaya nagpakadakmatan kadagit anak ta, tapno saan daw na amay kawa inton pumanaw akon. Rumbang laang lakay. Ay na, itapay laang. Diyakon maawatan no anya ti marikriknak. Maragsakan nak, gaputa makapan kan iti Japan. Iti sabali a bangir. Malidayanak mo, taadayukan ton kada kami a pamilyam. Sana bali ditas, takanayon kayo itong awagan. Tanong kasladaak lang iti asidag. Rumbang laang Kanaganad ka ijay ha. Damag ko nga adukano ti sulisog ijay. Ay naditas, trabaho taramidag ijay. Sana tap nagpasulisog. Ibagbagak laang mo't na lakay. Aywan, kinasaritak gaya mo ni Pare Inso. Isupay lang ti makamoy ti garden ta. Nalpasan ti saritaan mi. Nasaya at mo't no ni Pare Inso tinangyawatam. Kailalang agpaiso no saan na mamulaan. Ano sambas iti panagin na dayuta ditas Laglagi pumapara kada kayo kadagiti anak tada ito yung aramidag.
An nagbayag kat nakapanan da boy kan ti asawak ijay Japan manang Emmy. Nasaya at met tinagbalin akasasaad da ijay, nang runa kat nasingpot ti hapon nga amo da. Kan kang runaan na, aduda nga agkakailyan nga agtrab-trabaho ijay. Iso asaan unay ana ikawa ti asawak. Kanayon ti panag-video call me kani Tony, iso akas laadamot laeng dito Pilipinas. Ado ti mangibagbaga amabiit kami kano abumaknang. Gapo iti sobra a kinagagat ti asawak. Akas matlaeng iti maim-imatangan da dito Pilipinas, idi adapay laeng ditoy ni Tony. Sa baligayam tirik namanang, nang runa idi maawat kun ti umuna asweldo nga impaw it kanyak ti asawak. Tatang, nagpawitan iti kwarta ni Tony. Iso kano da ito iti damo asweldo na iti trabaho na. Ay, nasaya at anak ka. Salimot-mutam ti pagbanbanugan ti asawam. Saan ka nabarayo boy launay? Dagitay importante la nga pagkasapulan nyo ti katangam. Tapno ada maidulin kan maurnong mo iti bangkaw. Talaga akas ta ti aramidek tatang. Amok no kasano ti sakripisyo ti asawak iti balasiw taaw. Rumbeng laeng ditas. Tapno nabibiit kayo ang makaurnong iti para iti masakbayan dagiti anak yaw. Ada kano pa'y package na tatang. Ngam sumarsaro no kano. Urayan tayo kano taadamot para kada kayo kaninanang. Ay na, agi amang naknukas na ditas. Sigurado ang maragsakan dyan inam. Sige nga rin tatang, tama pa na kiji bangko. Dumagasak tumutan agumatang kadagiti kasapulan tayo diti balay. Kan adabilin ni Tony. Ano na ita anak? Inton Domingo, kalpasan ti panakimisa tayo. Mapantayon to kano mangan iti restaurant. Ramanan nyo mat kano ti damo asweldo ni Tony, tatang. Ay, katuwang na anak ka. Itidanan mo ka ni Tony, ti panagyaman mi onay ka ni nanang mau. Makadanon, tatang. Dialed is now unattended. Please try your call later. Apay nga taas ang asungsong bata ni Tony dagiti awang ko kankwana. Di mo't nga rod umawag. Ay, makapadanag lakat nga rodon. Saan mo tasigo da kastoy? Sa bali pa'y kitin ti sumsumra kiti panunot ko. Ay, yadadayong kumaapo. Amo kapatpat ganak ti asawak. Iso adinak to pulos guliban. Tarabayom ko man ito ni Diyos ko. Katiya dayom iti sulisog. Padasak to manan nga awagan inton madamdama. Katno di pa'y la sumumbat. Ni Boy laangan ti awagak. Ang mga nodamot handa ka sa napasamak iti asawak.
Imawag ka din ni Tony, Ditas. Saan pa'y nga rod, nanang? Iso nga inawaga ko ni Boy. Kunana ka na yun ka no nga awan ijay pag nanaudanda ni Tony. Saan ka no pa'y amaturog ijay no daduma? Anya? Nay, apay ngay. Anya ti mapaspasamak ni Tony. Sigun iti mariknak iti panagsarita mi ka ni Boy. Kasla damading aramidan ni Tony, nanang. Di nalakayat nga agapo mismo iti bibig na ti amin. Anak ko, nang rugi ka no ti kasdi nga aramid na, manipod na ipromote iti trabaho na. Diyak pulos na amonday tananang. Takadagiti napalabas sa panagpawit na. Awan mo't na dakdakamat na. Kat isupay lang iso agatad ti pawpawit na kanyak. Ay, amuam no anya ti kinapud no anak ko. Aginggat na sapapay. Masapul amamuam no anya at talaga ti aramid ni Tony ijay Japan. No ti atap ko, tatang. Adda ka nun kadandanan ni Tony a babae iti Japan. Isumat lagayam ako na ni Boy amasansan asaanan amat maturog iti pagnanaadanda. Asino ti nakaamuam ngay, anak? Ti kaya nayat ni Boy, tatang. Naibaga kanukan kwa na ni Boy. Ngam di nakayat nga ibaga kanyak. Amangan kanon uguraan ni Tony. Yawanan bain alalakay. Kunak man nung nasingpad. Ay, nakapanlay ti sa bali apagilyan, nalipatan na kayaw na pamilya na. Kati nasakit, tatang. Di na kami matanpapawitan iti kwarta. Talaga linipat nan. Pati responsibilidad na kada kami a pamilya na. Ay na, naulawan jawan ang bain. Nakaraman labas iti tinamay, nakalipatan. Diyak la kuman pinalpalubusan na nag-abroad, tatang. Dikas, di mo pabasulan ti bagim anak ko. Apay, amom nga raw nagbaliw ti asawa. No talaga napatag kayo a pamilya na. Oraan niya sulisog ti dumteng di na kumatinutupan. Talaga siguro ang nakalipatan dyan na laing asawam. Ti nasaya at anak ko. Paliiwom na ito'y sumarsaro nung altaw. Dandanin malpas ti kontrata na, tatang. Amok nga gawid tumatlaang di ti pagilyan tayo. Nabayagan na nalpas ti kontrata ni Tony. Ngamapay ngay asaan ang agawid ditas. Talaga siguro adinan kaya ti agawid dito'y nanang. Nagpudno matlaangan kanyak ni Boy. Naasyan siguron kada kami. Isong impudnunan ti amin. Ayan kanungay ni Tony. Nagkuyog la kano iti babae na nagawid dito'y Pilipinas, nanang. Iso asigurado ak nga iti lugar di babae tinagawidan na. Ay, nagawan nga asin amutan. Di na pa'y pinanunot dagiti anak na. Nabayagan a binaybayan na kami, nanang. Di pa'y pulos nagpawit. Manipod na sumok na tinagbabae. Tsak amuno niya ti simrak iti panunot na. Tsak pulos namnamaan nga agbaliw ni Tony, nanang. Daitan, jay bagbagak anak ko. Talaga nga asidag ti sulisog, numaya dayo ti asawa. Nangruda pa'y ta iti pagilyan anapanan na kat ado ti sulisog. Pudnoon ay tay kunada, ano saan anatibker dagiti agasawa.
Marakrak ti pamilyada no agabrod di maysa. Kat kasta tinapasamak kada kayo kanito ne. Nanang, hanggang maawan basol mo anak ko. Nakita mimot ka ni tatang mo, no kasano asin alimot-mot am amin ang nagbandugan ti asawam. Ayat mula ang makaurnong kayo adagos, tapno makadenayo mutlan ito ne. Sapay kuma, tamakaamiris tumat lang ti asawam ditas. Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya day ka, anak ka. Tatang, marigatan akon amang isakad kadagiti anak ko. Masapul nga agunaya kon. Tano saan, amano jakton mapagadal pa ida. Anya ti kayat mo asawan ditas. Kayat ko ti agaplay di abroad, tatang. Sumra ka ka domestic helper. Kat da kayo kumapay laang ti makaamo kadagiti ubing. Sigurado ka kaday, iti day ta desisyon mo, anak. Wan, tatang. Diyak ko namnamaan pa ni Tony. Talaga nga insukat na kami iti babae na. Ay, Kasapulan nga aramidak da ito'y tatang. Kaasi dagiti anak ko. No diyak pa'y agaramid iti pamuspusan. Tapno mabiyag ko ida. mala, adakan kaday ta anak ko. No anya ta mo mapagsayaatan niyo kadagiti anak mo. Di kagdanag, ta suportaran da ka. Ket adda kami amang taripataw kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang. Noawan kayo kaninanang. Diyak amo no anyan tinapasamak kada kami nga agiina. Dagiti laangan anak ko timang patpatibker iti pakinakam ko, tatang. Sapay ko ma, tamaawatan dak iti daytoy a desisyon ko. Nanang, ag-flight akon inton umay alawas. Agandad ka iti papanam anak ko. Di mo baybay anti bagay. Ni Apo Diyos, timang tarabay kan ka, anak ko. Kat di mo pagdanagan dagiti anak mo. Da kaminti makaammo ka dakwada. Agyaman na kada kayo, tatang. Nanang, nagdagson tirik na kamang panaw kadagiti anak ko. Ngam ikarigatak ti amin. Tapno maipayak ida iti nasaya at panagbiag. Itala nga mayadayo da kanyak. Katamo ka narigat na iti nga ramidak. Ay, maawatan mi ti marikrik nam anak ko. Lipatem, dagiti saan anasaya at anapasamak kada kayong agiina. Mga baruanan ka anak ko, para kadagiti anak mo. Amok adi nakabaybayan ti Diyos. Agyaman anak nanang, tatang, patpatgan kayo unay-unay. Diyo ko mabaybayan ti bagiyo. Tapno na salunat kayong tulat na asang putak dito'y Pilipinas.
Awanan ti kasakitan pa'y apagteng, no di ti panang panaw kadagiti patpatgan iti biyag, nang runa kadagiti anak manang Emmy. Kaya rigak ti kandila amarunrunaw, idiyaddang ko dagiti sakak nga umadayo kadakwada. Kasta unay asangit ko manang Emmy, agingga iti nakasangpetak dito'y Hong Kong. Naimbaglaangan tanasingpet dagiti nagbalin nga amok, ket imbilang dak kaskameng ti pamilyada. Dua nga ubing ti awawer ko dito'y manang, iso akas la mailiw-liwag ko matlaang ti iliw ko kadagiti anak ko. Upat atawan kon dito'y Hong Kong manang, ket nakapagbakasyonak meten iti naminsan dita Pilipinas. Iti panagbakasyon ko, naamuak nga dagayaman dita Pilipinas ni Tony, akadwa na tinangisukatan na kada kami a pamilyana. Ngam no sa dino a lugar, jakon inamupay. Ita, awanan ti agarubos aluak, no kasjay amalagip ko ti asawak. Dagiti laengan anak ko tinapatag kanyak. Kararag ko asapay kumatay payanak pay ti Diyos, itinaan-anay apigsa, tapno maitultuloy ko pay ti agtrabaho dito'y Hong Kong para kadagiti anak ko. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Ditas. Ditas, pagayam ko, bilibak iti kinatibkar mo. Kinabailam asinarangat amin na panubok adimteng iti pamilyam. Amok nga awan umasping iti saem anariknam, idi naamuam ti amin. Ngam gapo iti panangipatag mo kadagiti anak mo, ingka gumaam tinagbalin anatibker, aging nga inot anakabangon ka. Mamati ak akalpasan ti saem ken tuok asinagabam, sumarunumeten tinamay ken ragsak, ana itani para ken ka, kastameten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Archie at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo kastamatan kadagiti subscribers ti YouTube channel yo. Kas kadagiti daduma, nabayagan amang mga gaktoy drama yo, nang runa idi maipatpatangatang pailaang iti radyo. Iso akas taunay aragsak ko idi masarakak ti YouTube channel yo, saan laeng agaputamang ngagakmanan to'y drama yo, no diket maipalagip kanyak ti kinaubing ko, takanayon ko amang adengdenggan dagiti dadakkel ko, daytoy a drama yo. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay ko mamanang, tamapili met ama idrama. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay na, Mari anak, marabyan itang agawid ni papang mo. Ag-overtime ka no iti trabaho na. Kanayon laang nga nakasta, manmanon ang makabanding ta ni papang. Mailiwakon kan kuana. Amom anak, narigat talaga ti sitwasyon tayo ita. Masapol nga agtrabaho ni papang mo para iti pamilya tayo. Ngam di na kayat asawan, adi na kaipatpatag, wano saan ang mailiw kan ka. Talaga akayat natamot ang makabanding akanayon numabalin laeng. Ngam, kanayon mat nga awan ni papang. Makapalid ay mat mamang. Wan anak, maawatak ti marikriknam. Talaga ang makapaliday. Ngam amom,
Masapol mo't ang maawatan tati sitwasyon ita ni papang mo. Napatag ti trabaho na para iti pamilya tayo. Iso ang masapol a suportaran ta ni papang mo. Wan mamang, maawatak mo't kitdi. Ngam kuma, makaawid adagos ni papang. Kuma, anak ko. Sapay ko matamalpas adagos ni papang mo dagiti trabaho na. Tapno makaawid adagos. Ngam laglagi pam, uray awan ni papang mo, patpat gan nakaunay. Love ko mat ni papang, mamang. Ala, umay ka nga rudan. Isaganatan ti pangrabyan tayo. Tapno nakasaganan ti amin, inton sumangpat ni papang mo. Hamangan no nakaturog ak tumanan, inton sumangpat ni papang. Kuma, uray maminsan laang aglalang lang tayo mat amangan, mamang. Bayam anak ko, dumteng to dayta, apaman asaanan abisi ni papang mo. Agplano tayo ti aramiden tayo, no adda oras ni papang mo. Wan mamang, excited akon adumtang dayta agundaway. Naladaw ka lang harodon asim mangput idirabi masapa ka manan arumor ita. Awanan ti oras tayo nga aglalang lang kadamari, Archie. Pasensya ka na, Liana. Talaga nga do ti trabaho mi ita. Nagsangpot istak si bodega idirabi. Isama sa bantayan mi. Kat ita, ado mo ti deliveries mi. Amo ka na patag ti pa nagkakadwa tayo. Ti pa naglalang lang tayo a pamilya. Ngam maawatan dak kumamot, Aliana. Maawatan ka, Archie. Ngam agdamdamagan ni Marie. Saan kayo nga minang nagkit-kita nga agama? Nakaturog no sumangpet ka. Kat nakaturog pa'y laeng inton mapan ka agtrabaho. Mailiw kanukan ti anak ta. Nagrigat ngamin na talaga ti trabaho ita. Nagado ti papaaramid ni boss mi kada kami. Iso apasensya kayo kumapay laeng. Maawatan ka kunakmanan. Ngam uray maminsan la ko mga adda oras mo para kada kami iti anak mo. Padasak bakit? Ngam jak agkarkari Ken amumot amasapol ngagsalukagak. Tadumakdakkel ti gastos tayo. Nang runa ita, taumat-ado mo ti pagkasapulan ti anak tayo ti panagadal na. Saan laang matakwarta ti napatag, Archie? Ti importante, ada oras tayo para iti tunggal maysa. Di ka agdanagal yan Ika gumaak na ramiden da ita. Ora inton madamdam ako malaang amakalanglang da ka amang rabi. Ada ngamin kayat nga ipakita kan ka ni Marie. Okay. Sige, Aliana. Padasag. Biin, Aliana. Apay, awan ka di pa'y nila kay Mau? Awan pa'y tatang. Saan ka no pa'y makaawid? Kauawag na laeng. Kanayon mati pa nag-overtime na. Ay saus, mapit kayo abumaknang no kasta kagagat siya asawam. Ay na, agpaspasugnod nga rodo ni Marie, tatang. Di na kano pa yan makadkadwa ti amana. Ay wen. Ayan siya apaw. Napan iti silid na kalpasan anangan, tatang. Ekspektaran na ngamin nga agiddan da amang rabi nga agama. Ay kat ilawlawag mo kan kuwa na ano, apay kanayon na marabiyan ti amana. Kanayon mo't nga ibagak, tatang. Nga maamuyo mo ti ubing. Agbirok ta agbirok latta. Kasla ka no awan iiliwan ni Archie kan kuwanan. Rumbang la kumaamaawatan niyo ti sitwasyon ni Archie nga asawa, Mariana. Nagbayag nga minan day dinauding agkakadwa kami, tatang. Siyempre, berukan at talaga ni Marie dagijay. Amuyo mo't no kasano ti kinadagkat na iti amana.
Saan mo't siguro agnanayon day ka? Ang mga no italaang ta naira na nga ado ti trabaho da. Isumati ko na tatang. Sana maawatan ni Marino da duma. Ay, kasi kapay lati mangliwliwa iti anak kiyo Barang may liwliwag na tinalaos nga iliw na iti ama na. Aliana, sumurik akon. Mabit lang, Archie. Ada ibagakkan ka sakbay asumrek kay ti trabahom. May papan ka di daytoy ka ni Marie. Wan, nagsangsangit di anak mo idirabi. Tanang namnama, makaawid ka itinasapa. Talaga kati akasta kadagsen ti epekto kan kuha na ti panagbalin ko abisi iti trabaho. Wan, among mutan ti anak mo. Di na ipakita ti kasding emosyon na. Ngam idirabi mariknak ti kasta unay apa nagliday na. Pasensya ka na, Liana. Awan ti intensyon ko maya dayo ti riknak iti anak ta. Uno ti riknak ti anak ta kanyak. Masapul lang amin nagtrabaho para iti masakbayan ti pamilya tayo. Amok, lakay. Ngam ko oray no maminsan laeng. Maisapulan ta ko iti oras ti tunggal may sa kada tayo kada Marie. Kinapudno na, Aliana. Mailiwak mo't unayin iti anak ta. Agyaman ak nga ruto kasta. Amo mo't apat-pat ganda ka unay. Pasensya kayo na. No, mabaybayan kayo ko ni Marie. Maawatan mi mat apara kada kami day tangar aramidam. Ngam maawatan mat kuma. Akasapulan da kamat iti anak ta. Di kagdanag. Ipamuspusak ti amin. Ikagumakasulnitan ti amin na nagkurangak kada kayo iti anak ta. Namnamaak day ta, Archie. Kasta ti sitwasyon ti pamilya mi manang Emmy. Gapo iti nalaos apan nakakumikum ko iti trabaho. Naawanan akon iti oras para iti pamilyak. Kat mangrugin a makitak ti epekto daytoy nang runa iti anak mi ani Marie. Uray isuda ti makagapo iti panagpurpursigik iti trabaho. Masapol mat ti presensyak tunggal kasapulandak. Aklo nagmanang, talaga amarigatan ak amang balanse iti oras ko para iti trabaho ken iti pamilyak. Isut gapo na amang rugimutten a maapektaran ti anak ko. Lakay, ada ibagakkan ka. Anya da Italiana. Amom, ada madmadlaw ko ka ni Marie. Kanayon amalmalday, kan kanayon amasiputak nga agsangsangit. Dinamag ko na apay. Katamom na anya ti kunana. Anya? Mailiw ka noona yan kan ka. Amok ana patag-unay kan ka ti anak ta. Ipamuspusam ko mama ti amin. Tapno maipaayam iti oras ti pamilyam nang runa ni Marie. Pasensya ka na, Liana. Jakmut kahit nagbanag akasta ti anak ta. Masapul nga min nagtrabaho akiti husto. Tapno maipaay ko kada kayo arap-aapag akita ti panagbiag. Amok day ta kunakmanan. Ngamsakbay amala daw ti amin. Maipaay ta kumatikal-kali kaguman ti anak ta. Ti kinabigkat tayo asang kapamilya.
Sige, Aliana. Siya kung tagad dyan iti trabaho. Diyak kaya tamaya dayo tirik na ta anak ta kanyak. Ag half day akita iti trabaho. Ikagumak akasarita ta anak ta. Apaman asumang petak. Mari, anak? Ha? Papang, simangpot kan? Wan anak. Mabalin ka din agsarita ta? Wan papang. Anak, pasensya ka na. Pasensya ka yun ka ni mamang mo. No, masansan nga awanak dito'y balay. Okay lang, papang. Amok mata ka sa pulang nagtrabaho ka para iti pamilya tayo. Kinapudno na anak. Jakmat kaya't akanayon ni awanak iti denayo. Ngam, dahi tangamin tikid-kid daon ti trabaho. Mailiwak mo't unayin kada kayo ko ni mamang mo. Ngam, jak impagarop, amasaksakitan kagaya man anak. Di yan panunutan dahi jay, papang. Okay lang. Amok mat ngay patpatag naklaunay. Nalabos ti panang ipatag ko ken kamari. Kada kayo ko ni mamang mo. Iso an amiris ko. Asan arumbang akanayon ni awan oras ko kada kayo adwa. Saan mat nga minamasapol ngagtrabaho kayo iti sobra-sobra, papang? Di kagdanag anak. Manipod ita. Aramid kon ti amin. Tapno masigurado ka akanayon nga da oras ko para kada kayo ko ni mamang mo. Thank you, papang. Kadi kagdanag. Inton bigat. Ikagumaak ti masapang agawid. Gatgatangik tay paboritom amakan. Agpaiso, papang? Yes, anak ko. Promise. Namnamaag day ta, papang. Niya itakala ang lakay. Inururay na ka ni Marie. Pasensya ka na, Liana. Diyak mo din napupuutan ti oras. Ngam nagkari ka iti anak mo amasapa ka nga agawid. Kat iyawidam iti paborito na amakan. Amok na ita. Ngam kalat namin nga da emergency ang napasama ka di office. Iso anaskan nga da ka ijay. Tapno solbarok ti nagbali na problema. Kastamot ka na yun. Saan ka may ibusan ti rason tunggal maladaw ka nga agawid? Aliana, saan ko apagayatan ti napasamak? Diyak kayata masakitan ti anak ta. Nagrigat lang arudon ti kastoy a sitwasyon para iti anak ta. Ita, pinangnamnamam iti awan ni Marie. Di mo amuno kasano kasakit ti marikrik na ita di anak ta. Pasensya ka na talaga, Aliana. Ikagumaka sana na maulit pa dito ang napasamak. Sapay la kuma, Archie. Diyak kaya ta makit-kita masaksakitan ti anak ta. Gapo ka dagiti karim asaan mo mat amatong tungpal. Pasensya ka na talaga, Aliana. Marie, anak, apa nagsapa ka anak ring? Saan ka di nga daing karim kanyak idirabi papang? Wen, anak. Ngam, pasensya kan tadyak na tongpal. Ada nga minapasamak ng emergency di office idirabi. Kanayon mo takasta? Kanayon nga adarason nyo, papang? Anak, pasensya ka na talaga. Inururay kay dirabi papang. Nga maging gay tinakaturugak. Saan ka si mangpot? Anak? Kaya't nakalaang matamakadwa ka ni mamang.
Dayjay laang papang. Awan mo ti daw-dawatan miya sa bali. Amok day ta anak. Iso di kag danag, tabumawi ak. Manon adaras ngayon bagam day ta kanyak papang. Nga manumat adaras asaan anatungpal. Iso adya kun kaya tapat yun dagita kariyo kanyak. Gabuta masakita naglaan. Mari, anak. Sige, papang. Agsubli ako ni tisilid ko. Jak mababalaw ti anak ko ang nagsao iti kasjay, gaputapud no amin nga imbaga na kanyak manang Emmy. Amok ang nasakitan unay ti anak ko iti daydi agundaway. Iso nga uray nasakitanak met kadagiti insawang na, jakon ingkan kano. Gapo iti daydi apasamak, talaga nakaamirisak, kan nakapagpanunutak, no kasano asulnitak dagiti nagkurangak kadagiti aginak. Amok para kadakwada amin nga aramidak. Ngam ti dakkel abidot ko, kat naawananak iti oras para kadakwada. Naipamaysak ti panawon ko iti trabaho, asaan kumamat arumbang. Masapul abumawi ak iti pamilyak. Kan mapaneknekak tinalaos a panangipatag ko kadakwada, babaan iti panangipaay ko iti oras para kadagiti aginak. Iso nga iti maysa nga aldaw. Aliana, ada na panunot ko. Anya day talakay. Napanunot ko taglive. Iti oray makalawas lang iti trabaho. Tapno makabakasyon tayo mat kadamari. Talaga? Kalat sa day ta desisyon mo Amo kadakkel tinagkuranga kada kayong agina. Iso na panunot ko, nga ipaayan kayo iti oras nga agina. Tapno makapagbanding tayo matasang kapamilya. Maragsakan lakit din ni Marie, numaamo na day ti aplanom. Natignay teriknak, kadagitin sawang kanyak ni Marie nga anak ta. Pudno ang napatag kanyak ti pagragsakan yung agina. Iso nga ron nga aramidag ti amin. Ngam, rumbang lang nga ipaayan kayo mat iti oras ko ita. Agyaman na kiti panangipakitam, kan panangipariknam iti panangipatag mo kada kami, Archie. Patpatgan kayo unay iti anak ta. Kat nakasaganak amang ipaay kan mga ramid iti amin para kada kayo a pamilyak. Di mo amuno kasano ti kinaragsak ko ita, Archie. Nga madakit daw Aliana. Di mo kumapay ibagbaga da iti anak ta, ha? Kaya't kung amin na sorpresaan ni Marie. Good morning, ma'am. Mabalin kayo kadi ang makasarita? Come in, Archie. Sit down. Thank you, ma'am. Ma'am, di ako nagpalpalikaw pa eh. Kaya't ko kumati dumawat iti pabor. No, mabalin. Ag vacation leave ako ma. Oray makalawas laeng.
Kasla na bayag sa unay dayta, Archie. Amo mata kasapulan da kaunay diti opisina. Medyo nabayag mo't basita na jak nag-leave. Iti kastoy ka atid dog, ma'am. Kaya't ko kumangamin nga ipaayan iti oras ti pamilyak. Maawatan ka, Archie. Amo ka napatag amay paayam iti oras ti pamilyam. Nga maamumat nga ado ti projects tayo kadag iti masungad nga aldaw. Amok dayta, ma'am. Ngam di ka agdanag. Sakbay ngagbakasyonak. Asikaswak dagiti rumbang ama asikaso. Kasaritak to ti Tim. May papan ka dagiti maibati ka trabaho. Amo ka kabailan dati trabaho da, ma'am. Amom, Archie. Awan makunakan ka. Nang runa no may papan iti trabaho. Nakita ti kinagagat kan sobra a focus mo iti trabaho. You really need a break. Basta maurnos mo amin ang maibatim, I'm giving you 15 days leave. Ha? Agpaiso, ma'am? Yes, Archie. Amo ka napatagkan ka ti pamilyam. So spend quality time with them. Thank you, ma'am. I really appreciate this. Thank you so much. Hello, Aliana. Apa nga'y mawag ka lakay? Ada ka di problema? Awan. Kaya't ko lang ay padamagkan ka. Ana-aprobaran ti leave ko. Katamom, saan lang nga makalawas? No di kat 15 days ti inted ni boss ko. Iso ang mabalin tayo tagbakasyon. Agpaiso, Archie. Ay na, maragsakan ako na itiday tanging padamag mo. Sorpresa da ito'y para itanak ta. Agbabanding tayo Joy Beach iti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na. Planwan tayo manen. No sa dino ti sumarno apapanan tayo. Talagang excited akong lakay. Sigurado ka sa unay aragsak ni Marie. Apaman ama na nga agbanding tayo asang kapamilya. Talaga, Aliana. Sige nga, Rod. Masapo lalipasok pa amin dagiti mapanawak at trabaho diti office. Tap na awan problema iti pa nag-leave ko. O may kamanganan, Marie. Agigidan tayo na amangan kadapapang mo. Wan nga rad, anak. Linuto ni mamang mo dagiti paborito mong armusar. Apay nga da kayo pa'y papang. Gan, saan kayo pa'y ang nakasukat? Amangan numala daw kayo iti opisina yo. Anak, saan nakasumrag ita iti office? Apay papang, ada sakit yo? Saan nga agsakit ni papang mo? Wan, anak. Saan nga agsakit? Kaya't ada sorpresa mi kan kakin ni mamang mo. Agpaiso papang? Anya day ta sorpresa yo kanya? Aliana, bakit? Ibagamon ka ni Marie. Anak, agbakasyon tayo. Surprise mi day ta ni papang mo. Ag-enjoy tayo at talo iti special a bakasyon. Podno tinangag mo, anak. Kat daw mo na apapanan tayo? Ijay Beach. Ha? Agpaiso papang? Jack ni namnama dahi ti a surprise yu kanya ka. Talagang inrantami ka ni mamang mo dahi ti a surprise amikan ka. Kaya't kung amin nasulnitan amin ang nagkurang kada kayong agina. Kaya't kayo ang makadin na iti mabayag. Namiss ko ti kasi pa nagkakadwa tayo. Kat kalpasan nga ag-beach tayo, ibagam no sa dino pa iti kayat mo apapanan, anak ko. Kayat mi nga enjoyam daytoy agundaway. Surprise! Agyaman na kada kayo, mamang, papang. Kunak no saanan ang mapasamak daytoy. Talagaan na miss ko ti kastoy. Nakaragrag sa kakunay. Kat ikarik, anak. Saan lang nga ita ang mapasamak daytoy?
Tamanipod ita, ipaayan kayo nito umdas a panawan. Iti umdas nga oras, tapno agdeden na tayo akanayon. Agyaman kami kan kalakay, ipatpatagda ka unay-unay. Manipod iti manang, binalanse kon ti oras ko iti trabaho, kan para iti pamilyak. Kat gapo iti daytoy, nakarkaron ang nagbalin kami anabigkat, kan naragsak a pamilya. Nakarkaron asimaya at tilinangan mi iti pamilyak. Laglagi pan tayo nga uray kasano ti pan nakakumikum tayo iti trabaho, masapul nga ipaay tayo mo ti umdas nga oras para iti pamilya tayo. Itamanang nakarkaron nga inspirado ak nga agtrabaho, gaputa makitkitak ti kinaragsak, ken kinakontento ti pamilyak iti maipapaay ko kadakwada. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Archie. Pagayam ko nga Archie, pudno unay ti kunam, arumbang laeng nga ipaay tayo ti umno nga oras para iti pamilya tayo. Kasanuman ti pan nakakumikum tayo iti trabaho. Masapul ang mabalanse ti oras para iti trabaho, ken para iti pamilya. Amok ang nakaibati iti adal ti pakasarita ang pagayam ko. Katsapay lakuma, taagnanayon ti kinaragsak ti pamilyam, ken agnanayon ti kinasaya at ti trabahom. Tapno maipaay mo ti tartari gagayam, anasaliwanwan a panagbiag para iti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.